hvað vinnurðu? Í Crown Service. Ég hef samt aldrei farið til útlanda. Akkur stó fullar en ég nátt samt enga konu. Ég veit það ekki. Áttu ekki einu sinni kærustu? Nei. Afsakið þér hvað séns að fá far hjá þér. Kósi? Ég var hérna spá í óskalag. Viltu koma inn í te kannski? Bjóða manneskju og gagstaðu kyni í tepolla, því þið bara eitt, það vita allir, þetta alþjóðlegu staðar. Þú svo hrættum við sérst að meðskilja eitthvað. Og takk fyrir að drepa mig ekki. Það var þetta.